Oíche, cold case eile le dúnadh ach go dtí sin, léargas ar Christy Ring ar Ringy. Im shaolse, ní bheidh éinne níos fearr ná Ring do Chú Chulainn of Cloyne. Bhí sé cumhachtach. He was a very shy, quiet, retiring guy. Eisceachtúil. Ar fheabhas ar fad. A great intensity. Unique. A genius, what else? Those young men will match their hunting skills against each other on Ireland's green fields. As long as young boys swing their commands for the sheer thrill of the feel and the tingle in their fingers of the impact of ash on leather. As long as hurling is played, the story of Christy Ring will be told, and that will be forever. I bhfómhar na bliana 1939, d'imir déagóir caol fionn ó Chluain a chéad chluiche le Corcaigh san Sraith Náisiúnta. In am tráth, d'éirigh leis 8 gcraobh Uile-Éireann agus cheithre Sraith Náisiúnta a bhuachaint le Corcaigh, chomh maith le 18 gcinn de Choirn an Bhóthair Iarainn le Cúige Mumhan, 14 craobh contae le Fánaithe an Ghleanna agus craobh peile le Cumann Nioclás Naofa. I mí Deireadh Fómhair 1920, rugadh Nioclás Criostóir Ó Rinn anso faoi bhun míle ó Chluain in oirthear Chorcaí. Agus é fós ina naíonán, bhog an teaghlach go dtí Sráid Spital. Anois tá leacht de Ring mar a raibh an tigh. Bhí Criostóir an-dhlúth lena thuismitheoirí, Nioclás agus Máire, agus b'é a athair, iar-iománaí le Cluain, a mhúscail an dúil san iománaíocht ann. Nuair bhí athair Criostóir ag dul go dtí cluichí móra sa pháirc i gCorcaigh do thógadh sé Criostóir leis ina shuí ar an barra trasna ar an rothar. Sin turas cuíosach fada now agus turas trom do a bheith ar an rothar agus an leaid óg ina shuí air chomh maith. I mBunscoil Chluana bhí Christy ina dhaltha éirimiúil dáiríre. An díocas a thaispeánfadh sé gan teip ar pháirc na himeartha, bhí sé soiléir agus gan é ach 10. Nuair a bhí sé ar scoil i gCluain Úa bhí, b'é Muiris Ó Spealáin an príomhoide agus do chuir sé suas camán mar dhuais don bhuachaill leis an leis an ngrád is aoirde sa scoil agus as 220 dalta do bhuaigh Criostóir an duais. Is mó scéal sa bhéaloideas faoi conas a thug Ring a scileanna chun foirfeachta, ach tá cuid acu fíor. Nuair a bhíodh sé ag cleachtadh, do bhí sean-tigh in aice na páirce himeartha ag Cluain Úa. Bhí fuinneog ann a bhí briste agus bhí clár adhmaid ar an bhfuinneog. Do bhuaileadh sé an sliotar i gcoinne na fuinneoige agus ansin do dhéanadh sé é arís agus arís chun é a chur in áit speisialta ar an píosa adhmaid, chun an cruinneas a bheith aige agus chun an scil sin a feabhsú. Bhí páirc iomána Chluana díreach ar chúl tí Christy. Thugadh sé gach nóiméad den lá ag cleachtadh. After Mass, after school, in the morning, in the evening, after matches. I had plenty people to play hurling with and plenty help from the neighbours and the teachers and the priests and everybody associated with the village. He said at night time there there'd be 30 or 35 people said out in that field. And he said you'd have to fight for a pocket of ball, you wouldn't get anything soft, he said, because if you stayed around you wouldn't get a pocket at all. He said you'd have to fight for it because there were so many fellas playing hurling and they were all mad for the, you know, it was a great hurling area, of course. Bhí Club Chumann Lúthchleas Gael ann as go dtí tús na dtríochaidí. Faoin am sin bhí sraitheanna sráide ann ina n-imríodh Christy agus a bheirt dearthár, Willie John agus Paddy Joe. Agus gan é ach 14, d'imir sé báire do shóisir Chluana agus nuair a bhí Cluain gan foireann, chuaigh sé le Mainistir na Corann. Bhraith roghnóirí mionúir Chorcaí é agus i 1938 do bhuaigh sé a chéad chraobh Uile-Éireann. Do bhí Christy. ag imirt le foireann na mionúirí Chorcaí ins an leathchúl. Is cuimhin liom go raibh poc saor ar an 21ú slot agus cé go raibh Christy ag imirt ins an leathchúl, tháinig sé suas agus do thóg sé an poc saor agus do fuair sé cúl agus do bhí sin, b'é sin an turning point fé mar a déarfá sa chluiche. In oirthear Chorcaí sna fichidí agus sna tríochaidí, b'í an iománaíocht an príomhchaitheamh aimsire d'ógánaigh. Baineann é san, is dócha, agus an saol a bhí ag muintir na tuaithe i ngach aon chuid eile d'Éirinn, sé sin le rá, gan aon rachmas rómhór acu, ní raibh an eacnamaíocht rómhaith, bhí an Eaglais Chaitliceach dar ndóigh in uachtar. Agus bhí an náisiúnachas i réim agus fé mar a tharlaíonn bhí traidisiún láidir náisiúnachais san chuid sin de Chorcaigh agus tá fós ann is dócha. Agus Caitliceach agus náisiúnaí díograiseach ab ea Criostóir Ring. I mbaile bheag ní raibh aon áit a d'fhéadfá dul faoi cheilt so mar sin do chan tú like do bhí air imeacht. agus agus ag tosnú ag obair chomh luath is is féidir. Mar sin, d'fhág sé an scoil ag 14 agus do bhí sé sin mar rud, bhí sé áiféalach i gcónaí faoi sin nach raibh oideachas ceart aige. Tar éis na bunscoile fuair Christy a chéad phost mar ábhar meicneora i Mainistir na Corann. Ansan bhog sé go Corcaigh, áit inar oibrigh sé mar thiománaí. Ar deireadh chuaigh sé le Irish Shell agus níorbh fhada go raibh sé ar an seachadóir ola ba cháiliúla i gCúige Mumhan. Chuir sé faoi in árasán i Sráid an Chapaill Bhuí. Ach faoin am san bhí sé tar éis ceangal le Fánaithe an Ghleanna. Tháinig Christy Ring go dtí Fánaithe an Ghleanna i 1941 agus d'imir sé ar an bhfoireann a bhuaigh an t-ochtú Craobh an Chontae in aghaidh a chéile. Ar an bhfoireann sin chomh maith bhí Jack Lynch, Paddy Donovan, Jim Young, Dave Creedon, Connie agus Dean Joe Buckley agus a lán iománaithe eile a bhí clú agus cáil orthu i gCorcaigh agus timpeall na tíre ar fad. The Glen has meant a lot to me. I don't know how you describe the spirit of the Glen no more than describe the spirit of the Bars or the Rockies or spirit of Cloyne. Spirit of Cloyne, I don't know. It's just that uh, they have this tradition of playing the games that should be played hard and tough. And Dúirt sé i mBéarla lá amháin, I never set the Lee on fire as a minor, a dúirt sé. An rud a bhí i gceist aige ná ná raibh na scileanna ró-iontach ar fad ar fad an uair sin aige, ach bhí sé ag foghlaim gach aon lá agus gach aon chluiche, agus níor imir sé riamh aon chluiche nár fhoghlaim sé rud éigint ón bhfear a bhí á ghaire. Ba chuma cén treo óna tháinig an sliotar nó an raibh sé san aer nó ar an dtalamh, bhí sé in ann é a láimhseáil, é a smachtú agus a rogha rud a dhéanamh leis. But the speed that he had for 20 or 30 yards, he give us and he was five yards or more and beat us afterwards. I Christy bhí neart iontach, droim leathan, cosa teann láidir agus lámha a thachtfadh an leon. Christy pulled the ball out of his bag and the ball was flying over my head, hitting the wall over on the left hand side of me and he was hitting it over to the right and I said to Christy, what are you, what are you doing all this, this thing for? He says, well, he says, I always do this. He says, keep me eye in. To bring it down to modern parlance, they're talking about diet and fitness and training and uh, lifestyle. He had it all before ever anybody thought about it. Ringy was fit physically, mentally, morally, and he had dedication. He practiced consistently. Lá amháin bhí mise agus m'athair bhí amach i veain timpeall thíos i Glanmire agus bhí an lorry petrol páirceáilte ag Ring agus bhí mála sliotar aige agus bhí sé tar éis poll a dhéanamh sa chlaí ar taobh eile den bhóthar agus bhí sé ag bualadh sliotar i ndiaidh sliotar isteach sa pholl agus sé dúirt m'athair lá he's doing that in his own time not in the boss's time. Bhíodh an camán aige sa cab i gcónaí agus gan gach seans a bheith aige. Bheadh an camán agus an liathróid ina lámh aige agus tipping about a bheadh sé, mar a deirtear. I mblianta gruama na héigeandála, lean taitneamh gan teora an iománaíocht. Bhí an ráth ar iománaithe Chorcaí, ach bhí saol cruaidh ag na tacaithe. Do bhí ar ár lucht leanúna taisteal ag rothaíocht, ar an traein nó in aon slí gur féidir leo d'fháil chun taisteal go dtí na cluichí agus radharc iontach ab ea é, an sprid a bhí ag na daoine, an suim a bhí acu ins na cluichí agus an deacraíocht a bhí acu chun bheith ann. Bhí cluiche ceannais 1941 i gcoinne Bhleá Cliath neamhghnách, míshásúil. Toisc an galar crúb agus béil do fágadh Tiobraid Árann agus Cill Chainnigh amach as an gcraobh. Bhí Corcaigh 10 mbliana gan chraobh a ghnóthú ach bhí foireann láidir seana-chleachta acu sa chluiche ceannais agus earcach nua ina leath-thosaí ar dheis, Ring. Bhí sé compordach leis agus bhí sé ciúin agus focused mar a déarfá agus ní chuirfeadh sé sin isteach ar Christy in aon chor go raibh sé ag imirt le Corcaigh agus le himreoirí go raibh clú agus cáil acu cheana féin. Bhíodh in aigne ag Christy bheith chomh maith nó níos fearr ná aon duine díobh san i rith an chluiche agus sin mar a bhí sé i gcionn blianta. Bhuaigh Corcaigh gan stró ar Bhleá Cliath. Nuair a bhí práinn an ghalair crúb agus béil thart, d'imríodar an craobhchluiche a bhí curtha ar athló in aghaidh Thiobraid Árann i mí Deireadh Fómhair. Baineadh siar as curaí na hÉireann. Dhíol Corcaigh an cóir le Tiobraid Árann i gcraobhchluiche na Mumhan i 1942. Ansan bhuadar cluiche ceannais eile i gcoinne Bhleá Cliath agus bhí an dara bonn uile-Éireann ag Christy. Chuir Aontroim iontas ar chách i 1943 nó gur chuir Corcaigh stad leo san chluiche ceannais. Ní raibh 4 craobh as a chéile buaite ag éinne go dtí sin ach d'éirigh le Corcaigh é a dhéanamh i 1944 tré bhuachaint ar Thiobraid Árann, Luimneach, Gaillimh agus ar Bhleá Cliath sa chluiche ceannais. Christy was a great man playing with a great team. They should have won six or seven All-Irelands in a row, like. But in 44 they lapsed in 45 because they were fed up of winning, like, and came back and won again in 46. I 1946 bhí slua mór i bPáirc an Chrócaigh arís agus Corcaigh is Cill Chainnigh le chéile. Bhí Christy Ring leis ann agus cúram nua air. Bhí Christy mar captaen ar Corcaigh agus do bhuadar ar Chill Chainnigh agus d'imir sé ana-chluiche. Bhí sé go hiontach ar fad agus na cleasanna agus gach rud a dhein sé agus bhí Kilkenny mesmerised aige. Well, like Cork were favourites for that All Ireland, and you know the match wasn't going too well for them originally, and uh, I think Kilkenny were maybe they were a point or two ahead of Cork, but then he, uh, yeah, he was playing centre half forward and the 40 as we say. And Christy collected the ball just inside his own half. I'll tell you now how I got that goal, he said, Willie Murphy hit the ball out to me. They were round me like wasps, he said. And the only thing I kept running, and I decided to myself, well, I'm going in the right direction anyway. He said he soloed about 30, 40 yards, and he looked around again, and there was nobody on him. So I kept going, he said, and I got up to the round the 21, and it suddenly dawned on me, a ring, there's a goal in this field, why if you want it? So he said, I let go a rasper of a shot, he said, and I blew a shower of water off the net. That was his favourite description of that goal, the drops falling off the net. You know? Magic. That was, that's an abiding memory, that goal, and I think to anybody that saw it, and it turned the game. B'é an chéad cheann de thrí chraobh Éireann a bhuaigh Ring mar chaptaen. Fearadh na múrtha fáilte rompu abhaile. I would have grown up um, hearing an awful lot about Christy Ring in relation to his exploits both with Cork and with the Glen and this huge figure that you had in your head of uh, a mythical figure almost as a young lad of a man who had won eight All-Ireland medals and there was a huge, I suppose, ambition of mine to try and someday emulate maybe some of the status that he had achieved as a legendary Cork hurler. Is saghas tréith an-mhór agus an-speisialta ag an laoch an gaiscíoch iomána ná. go sábhálann sé an lá nuair a cheapann daoine eile go bhfuil an lá caillte. Ag pointe criticiúil áirithe den chluiche, deineann sé gníomh gaile agus gaisce a chuireann alltacht ar dhaoine agus a shábhálann an lá. Agus sin an rud a rinn Ringy níos mó ná uair amháin. Ní haon ionadh mar sin go raibh saghas íomhá, iconic image an ghaiscígh aige i súilibh mhuintir Chorcaí. Tá an pictiúr sin a thóg Justin Nelson ana-shuimiúil. Tá sé ag fágaint na páirce agus tá sé, féachann sé siar chuig Mick Mackey. Sé an rud atá tábhachtach leis an pictiúr ná nuair a féachann tú ar Ring, cé chomh tanaí is atá sé, cé chomh éadrom is atá sé. Tá sé anuas ar a chosa, cé go bhfuil a lámh deas kind of, go bhfuil sé gortaithe, tá sé fós éadrom istigh sa sling agus tá an camán ag flótáil ina lámh aige agus tá sé féin ag flótáil. Gnáth pictiúr nó bíonn gach éinne ag féachaint i ngach áit ach tá an slua go léir ag féachaint ar Ring agus Mackey. So arís tá an riastradh ann, you know, like riastradh ó gach duine go bhfuil, tuigeann siad go léir go bhfuil laoch ag siúl ina measc. When we were young we read at school that in the days of yore the young Setanta showed his worth with shield and spear of gold as hurling hard in Raghill's sward in Red Branch heroes fling. My soul to-day he'd yield this way if he met Christy Ring. 1947 agus bhí Corcaigh thar n-ais i bPáirc an Chrócaigh, bhí Cill Chainnigh leo arís. Áirítear an cluiche sin fós ar na cluichí ab fhearr riamh. The history of the GAA with Cork and Kilkenny is that Kilkenny win all the classics and Cork win all the battles. Bhí plean ag Kilkenny im thuairim do coimeádadar greim ar Christy. Is dócha go raibh nó beirt nó b'fhéidir triúr ag fanacht air. Más rud é gur bhris sé ó duine amháin bhí an duine eile lined up chun é tackle a chur isteach air agus mar sin de. Ach an-chluiche a bhí ann, im thuairim an cluiche ab fhearr dá bhfaca mé riamh. Bhí sé go mear go tapaidh, bhí na scileanna ann, bhí sé cruaidh. Agus Terry Leahy a bhuaigh an cluiche do Chill Chainnigh. Ní raibh aon teilifís ann chun eachtraí Ring a thaifeadadh, ach bhí tráchtaireacht fileata raidió ó Mhícheál Ó hEithir ann. Thug seisean Ring isteach i ngach cúinne sa tír. agus an gleo agus an chaint agus an luas agus an scléip a bhí ag éisteacht le Ring. Christy Ring has the ball, five, ten, 15, 20 and it's over the bar. Agus nuair a bheadh buachaint ar Chorcaigh, daoine ag rá, Oh God, he's having a bad day today agus Mícheál Ó hEithir a bhí i gceist acu. Bhí gach duine ag tnúth le rud iontach ó Christy i gcónaí agus bhí Mícheál Ó hEithir agus Christy Ring ar a theanga aige i gcónaí i rith an chluiche. Dá mbeadh bua b'fhéidir ag Churchill nó Hitler nó Roosevelt bhí sé i bhfad níos tábhachtaí a bheith ag éisteacht le buachaint ag Christy Ring agus Corcaigh ar an raidió. The fourth one there, Ring has it now in his stick, he sends it across the goal line, right out of the ground, there's the goal for Cork! Thar aon chomórtas eile inar imir Ring, ba i gCraobh na Mumhan ab fhearr a léirigh sé a bhuanna. Ansin Corcaigh ag ionsaí, Quinn agus Barron ag coimhlint. Glantar an liathróid ach tá de Barra thar barr do Chorcaigh. Seo iad Christy Ring agus comhairleoirí Chorcaí ag beartú go buartha. Bhí an atmaisféar iontach ag baint leo agus, ar ndóigh, nuair a bheadh Corcaigh ag imirt i gcoinne Port Láirge nó i gcoinne Thiobraid Árann, bhí atmaisféar faoi leith ag gabháil leo. Bhíodh béim ar imirt an-dhian timpeall an chúil, cosantóirí go mórmhór, ach nuair a bhíodh Ring istigh ina measc, ní bhfuair éinne an lámh láidir riamh ar Christy Ring ó thaobh nirt de ná ó thaobh iomána de. I would say the average supporter won't realise how's going inside the field. It can be tough out there. You had to be fairly strong yourself and stand up to it and. Ring was playing against probably the toughest full back line there was ever known, if you like, with fellas like Mick Maher and John Doyle, you know, and um, they didn't spare anyone, let's be honest about it, but he was well able to look after himself. Tipperary were marvellous players, and they were Hell's Kitchen. They were, I suppose you could call a war rather than a match, really, you know. And there is a, a, a true story of one of the finals, and a particular referee was ready to throw in the ball, and Ring would always be at the head. And just as he was about to throw in the ball, Ring said to him, throw in the ball and get out of the way. In other words, this is between us and Tip. Tip and Cork matches were something special. It was like going to war, even though it wasn't war. People came in, in anticipation just to see something great, and, and they always got it. Bhíodh gach cluiche in aghaidh Thiobraid Árann dian ach chuaigh cluiche ceannais na Mumhan i 1961 thar fóir ar fad. Gortaíodh Tom Moloughney agus do chuir cuid de na tuairisceoirí an milleán ar Ring. Ach gabhadh leithscéalta agus tarraingíodh ráitis siar ina dhiaidh sin. Christy and I, uh, we kind of got involved in each other on the ground, you know. And uh, there was a lot of, there was a few fellas got hit that same day, you know. But I really don't know who, who any of you, because I was too busy with Christy on the ground at the time. But when I got up anyway, I got a, I got a tip from Christy's hurley in, in, in the chin, and, and I cracked my chin bone, but uh, that was it. Tharla shemozzle mar a thug Micheál Ó hEithir air, agus bhí gach duine ag ag brú isteach ar a chéile agus ag iarraidh sórt troid leath-dáiríre mar a déarfá a dhéanamh agus buaileadh Tom Moloughney. Ach tá mise lánchinnte de rud amháin, níor bhuail Christy Ó Ring Moloughney ar chor ar bith mar bhí sé beagáinín taobh amuigh den eachtra féin. Níl fhios agam cé a bhuail é agus is cuma sa diabhal anois cé a bhuail é, ach níorbh é Christy Ring an fear a bhuail é. Ring won 8 All-Irelands for Cork. And I have no doubt, I have, it comes very easy to me to say to my own lads won 8 All-Irelands for me. That's, there's no question about that. And I accept that. Because Ring was, was, he had got everything. He had got skill, he had courage, he loved his club and he loved his county and he died for him. Is cuimhin liom lá amháin i nDurlas, Corcaigh agus Luimneach. Bhí Denis Broderick ó Dromcollogher ag imirt ar Ring agus ní raibh Ring ag fáil faic, faic agus dúirt Denis leis, an fear bocht uasal, dúirt sé, sin, d'inis sé an scéal liom, dúirt sé leis, Christy, you're having a quiet day? That's right, boy, ar seisean. But then Ring suddenly decided this is going from us, I'll take charge, and he scored three goals in two or three minutes, five at the most. Turned the game from, from defeat into victory. Unbelievable. Only one man could do it. Trí chúl agus tháinig Christy leis dúirt sé, Denis so quiet now. Now Corky's bet they saved, the thousands wildly sing. Oh, they speak too soon, my sweet garçon, for here comes Christy Ring. There are many big occasions in the calendar of national events. I 1952 agus Ring ar thóir bonn Uile-Éireann den séú huair, bhí iománaithe Bhaile Átha Cliath sa tslí arís air. We are here at Dubliner Ferguson and Cork hero Christy Ring have one of their many clashes. Dublin are in trouble now. Ring to Dowling and bang! There goes the first goal of the match. Gradually the Munster men are asserting their superiority. Christy Ring sends over another spectacular point. Pointe eile ag Ring, craobh eile ag Corcaigh agus fáilte eile áthasach óna lucht leanúna. Bhí tacaithe Chorcaí sa tsiúl arís i 1953 agus Christy ina chaptaen Uile-Éireann don dara huair. Between Munster champions Cork and the men of the West, Galway. And Cork skipper Christy Ring leading his men. An Ghaillimh a bhí le Corcaigh agus bhí an cluiche thar a bheith dian agus fíochmhar ar uairibh. Duggan saves, but the crowd tells its tale of a goal sent in by Josie Hartnett. A dropping ball, the crash of the ash, and the ball is in the net again. Chabhraigh eachtraí Ring le Corcaigh an cluiche a bhuachaint, cluiche a loitfeadh le conspóid ina dhiaidh sin. Captain Christy Ring is on the Hogan stand to receive the coveted cup. Galway of the 50s were very physical, strong men. And 'twasn't pretty to watch. Cork and Galway in 53, 'twasn't pretty to watch. And obviously something happened. Bhí sé cuíosach garbh, agus labhartar go fóill ar eachtra éigin a tharla idir fear na Gaillimhe, Mickey Burke, agus Criostóir Ó Riain. Ag an am do bhí Christy bogtha amach i dtreo lár na páirce agus cé go raibh Corcaigh chun tosaigh ní raibh an cluiche buaite acu riamh. I ndeireadh báire do bhuaigh Corcaigh é ach bhí a lán cainte mar gheall ar an eachtra siúd nuair a buaileadh Mickey Burke, b'fhéidir gur buaileadh daoine eile chomh maith. Pé rud a tharla idir Ring agus Mickey Burke ar an bpáirc, chimeád an bheirt chaptaen chucu féin é agus níor phléigh ceachtar acu go poiblí riamh é. Ach níor chuir an fheadóg dheiridh clabhsúr ar an ngnáscar, lean sé air agus an bua á cheiliúradh in Óstán Gresham. At the top of the steps there was 67 Galway players and as we went up the steps one of the players hit Christy Ring. There was a bit of a melee for 5 minutes and the then president, I think it was Vincent O'Donoghue of Waterford, stopped the whole thing. And it ended there. But the following morning we were at breakfast in Barry's Hotel, waiting to go home. And again, 5 or 6 Galway players came in. One of them made a swipe at Ring. A general melee ensued again. But as it did, it stopped just as quickly. I think they went across the road and they were kind of standing with. I think someone gave them a bit of advice that the best thing to do would be to go away altogether. In 1954 bhí Loch Garman le Corcaigh sa chluiche ceannais. Tháinig an slua ba mhó riamh beagnach 85,000 duine go Páirc an Chrócaigh. Chuamar isteach agus bhí Cidona agamsa agus two ham sandwiches and the Cork Weekly Examiner over Carbery's column mar a déarfá agus dob iontach an lá sin Corcaigh agus Loch Garman. Bheith ag féachaint ar anso cuirim i gcás bheith ag féachaint ar Ring gan amhras. Willie John Daly, fear beag sin ó Carraig Tuathail, the Rackers, oh man, Cúchulainn and his partners. Agus cé go raibh a lán cainte faoi Christy Ring agus é ar thóir bonn uimhir 8, bhí na daoine ag caint ar Nick Rackard chomh maith ar thóir a chéad bhonn. Bhí seó iontach ann sular thosnaigh an cluiche in aon chor. Sórt carnival a bhí ann. The spotlight was truly on Christy Ring. Bhí Ring i lár an charnabhail ar thóir a hochtú bonn, rud nár bhuaigh aon duine riamh. Ach bhí a sprioc féin ag Loch Garman. Bhíodar siúd gan chraobh shinsearach Uile-Éireann ó 1910. All Ring's strength was his arms and his wrist. That's where his greatness was in his brain and in his wrists. He used a very heavy hurl as far as I know, but they said when he'd pull, it was different anyone else pull. And if you hadn't your hurl, a good grip of the hurl in your hand, it was swept out of your hand. Bhí fhios againn dá mbuafadh Christy an lá sin, go mbeadh rud aige nach raibh ag aon iománaí riamh, go mbeadh 8 mbonn uile-Éireann aige. Agus ag teacht i dtreo deireadh an chluiche, d'éirigh le Christy Ring an-chúilín a scóráil ó thaobh Ardán Ó hÓgáin den bpáirc agus do bhuail sé ó thaobh na láimhe clé agus nuair a sheol an sliotar thar an trasnán, Do chas mo chara Seán chugamsa agus dúirt sé, Sin slán Christy Ring le hiomáint. Caithfidh tú a thuiscint go raibh sé 4 bliana agus 30 ag an am. Ach mar a dúras cheana, fear ar leith a bhí ann. Bhí sé fós ag iomáint 10 mbliana níos déanaí, ní hamháin le Fánaithe an Ghleanna agus le Corcaigh, ach le Cúige Mumhan. Saying well done to Cork, but also to Mr. Hurling himself, Christy Ring, who now has the unique record of having won 8. All-Ireland medals. Is iad na hocht mbonn uile-Éireann croílár cnuasach Ring. Sa chiste sin, leis, tá boinn ón tSraith Náisiúnta, ó Chorn an Bhóthair Iarainn, ó Chraobh Chorcaí agus ó na scórtha tuairnimintí. Ar ndóigh, ní gá boinn chun a ardchumas a dheimhniú. Dúirt Paddy Towers leis uair amháin, nuair a bhí Christy tar éis a mhíniú cén chaoi a bhfuair sé scór iontach, dúirt sé, God, you're not very modest, Christy, are you? Agus dúirt Christy, I am. Dúirt sé, To be modest is not saying you're no good when you know you are, it's knowing how good you are and what your weaknesses are. Cuimhin liomsa scéal faoi leaid óg do fuair sé do fuair sé áit i bhfoireann Chorcaí ar an Aoine toisc go raibh duine éigin gortaithe agus ní raibh sé rómhaith like ach fuair sé áit agus bhí sé beagnach cinnte go bhfaighidh sé All Ireland medal. So ar maidin Sathairn do bhris sé a rúitín, do bhris sé col a choise. Agus é ag caoineadh, dar ndóigh, go raibh sé, an mí-ádh mór a bhí tar éis tagadh air agus ná raibh sé mí-ádhmhach anois go gcaithfidh sé a bheith san ospidéal fad is a bheadh an cluiche, an foireann thuas i mBleá Cliath agus mar sin de. Agus bhí Christy ag déanamh comhbháidh leis. Agus tar éis cúpla nóiméad dúirt Ring, ciúnas anois a bhuachaill agus d'fhéadfadh sé a bheith níos measa. Agus dúirt sé, in ainm deabhail, Christy, conas a bheadh, d'fhéadfadh sé a bheith níos measa? D'fhéadfadh mise a bheith sa leaba ann, in ionad tusa. Agus do, do stop sé láithreach bonn, do stop, do stop sé an gol, stad an gol, mar bhí sé tar éis an fhírinne do chloisint, agus cuireann an fhírinne ruaig ar an raiméis. He didn't suffer fools gladly, no, that's the truth. He was tough to play with. Uh, if you made a mistake, he, he wouldn't take it too easily. I remember playing one day out in Mallow. We played Avondhu and I pulled on the ball and it went inches wide and he roared at me, why didn't you pick it up? You knew where you stood at Ringy and if you were doing your best, he appreciated it. But if you weren't, you heard about it too. Bhí sé thar n-ais i lár an aonaigh den deichiú huair agus don uair dheireanach i gcluiche ceannais sármhaith le Loch Garman. While Tony O'Shaughnessy, Daly, Ring and Philpott are in the forefront for the Rebel County. Christy Ring from a 21-yard free opened Cork's account. A close in 21 yards free. Who else but Christy Ring? He lifts his strikes and it's in the net. Cork are on the way back. And before we could draw our breaths, he had calmly palmed the ball over the bar for another Cork point. Bhí Ring in ardfhoirm chun scórála go dtí sárú Art Foley agus an croitheadh láimhe cáiliúil. Bhris Ring isteach. Bhí sliotar na lámh aige, ní raibh sé ach 5 slat fichead nó mar sin ón gcúl. Agus díreach agus é chun é a bhualadh, tháinig Paddy Barry trasna beagáinín air agus cé gur bhuail sé an sliotar ní raibh sé róláidir agus stop Art Foley é lena lámh. Do rith Ring isteach ina threo agus bheadh éinne ag rá, Th'anam 'on diabhal cad a tharlóidh anois agus do chroith sé a lámh leis. Agus do chuir mise ceist ar ar Christy cén fáth? Ah, great save, a dúirt sé agus meangadh gáire air. Dar le Art, ní hiad sin na focail d'úsáid Ring leis in aon chor. Sárú Art Foley, an croitheadh láimhe sin agus an cúl ó Nicky Rackard a bhuaigh an cluiche do Loch Garman, tháinig díobh ceann de na radharcanna ba neamhchoitianta dá bhfacathas riamh ag deireadh cluiche ceannais Uile-Éireann. Ghuailleáil an bheirt Gharmnach, Nick O'Donnell agus Bobby Rackard, Ring den pháirc. They lifted him on their shoulders. They carried him a bit off the field. Like, and I never saw it in any kind of sport. I never saw a gesture like it in any kind of sport. For lifting and striking for Dublin like lightning, for points or goals scoring, his praises we'll sing. He's hurling's most glorious, he's always victorious, he's Cork's darling hurler, the bold Christy Ring. Bhí oiread clú ar Ring i measc Gael thar lear is a bhí ag baile. Thagadh na sluaite féachaint air i Meiriceá, ba chuma é a bheith ag imirt do Chorcaigh nó don Ghleann nó i gcluichí taispeántais. Nuair a bhí sé i Nua Eabhrac bhí an-fháilte ar fad os a chomhair agus bhí daoine cáiliúla ann cosúil le Ard-Mhéara Nua Eabhrac agus Bobby Kennedy, fear cáiliúil eile, agus do bhí an-saol ar fad ag na daoine ann agus an-scléip agus chuile rud mar sin nuair a bhí sé ann. Bhain sé an-taitneamh as ar fad. The night before we came home there was a big send-off party for us and before the night was over the Cork people got Christy on the middle of the floor in the dance hall and as many as could left their hand on him, top of his head on his shoulder and held his hands and all the rest of it and they sang the banks. I don't remember anything as emotional. It showed what they thought of Ring that night. I never forget that. Bhí páirt fadshaolach stairiúil thar na bearta ag Ring i gCorn an Bhóthair Iarainn. Sa deireadh bhí 18 mbonn aige, rud nár tharla riamh cheana, agus do tharraingíodh sé na mílte go Páirc an Chrócaigh Lá 'le Pádraig bliain i ndiaidh bliana. The people came down specially from the north of Ireland just to see Ringy playing. We met them there. And over the years, some, he was at his best somehow on Railway Cup Day. Ach do cheapas i gcónaí go raibh gean ar leith aige do chomórtas an Bhóthair Iarainn, mar bhíodh daoine ós na contaetha eile sa Mhumhain ag cabhrú leis, agus déarfainn gur thaitin sé sin leis mar bhídís in aghaidh a chéile agus b'fhéidir in adharca a chéile go minic ar an bpáirc agus ba dheas é, dar leis, bheith leo mar chompánaigh ansin ag imirt do Chúige Mumhan. Chuirfeadh sé gliondar i gcroí na sluaite a bhíodh láithreach agus iad ag féachaint ar na scileanna a bhí chomh nádúrach aige i ngach beart a thógadh sé fé. Bhí sé chomh aclaí le aon rinceoir agus rinceoir ab ea é. Sa gcluiche seo bhí an Mhumhain go mór 'un tosaigh agus Ring fhéin, ghnóthaigh sé ceithre chúil agus cúig cúilíní. Tá sé fós i bhfad 'un cinn ar na hiománaí eile sa tír. Lean tionchar Christy fós ins na seascaidí, nuair a d'áitigh Gael Linn air páirt a ghlacadh i scannán a léireodh a scileanna, scannán go raibh an-tor air nuair a dáileadh go náisiúnta é. Is é a dúirt Christy ón tús go gcaithfí é seo a dhéanamh i gceart, ní raibh aon suim aige san scannán mura mbeadh sé déanta ar chaighdeán an-ard. Agus dúirt sé liomsa nach nach mbeinnse oilte chun an scannáin a stiúrú mura mbeinn in ann na strokes ar fad a dhéanamh mé féin. Bhí intellect an-ghéar ar fad ag Christy agus thosaigh sé ag déanamh anailís ar an gcluiche. ar na strokes ar fad a bhí i gceist agus do bhris sé síos iad chomh simplí san go raibh sé in ann mé fhéin a mhúineadh agus go raibh mé in ann iad ar fad a dhéanamh agus bhí fhios agam ansan cén angle a úsáid le gach aon rud a thógáil leis an gceamara. Maidir leis na scileanna, Ní nach ionadh do theastaigh ó Louis Marcus go dtaispeáinfeadh, go léireodh Christy na scileanna so go léir i gcluiche chomh maith. Agus bhí Corcaigh, agus bhí drochfhoireann ag Corcaigh ag an am, bhíodar ag imirt i gcoinne Thiobraid Árann thíos i bPáirc Uí Chaoimh mar a tugtar anois air, go Luan ina dhiaidh san, agus bhíomar ann. Fuair sé, tá mé ag ceapadh, dhá chúl agus dhá nó trí cúilín sa chéad leath agus ag leath ama, Chuaigh mé isteach ar an bpáirc chun comhghairdeachas a rá leis agus that was great Christy, thanks very much agus dúirt sé liom I'm sorry I could do no more. Bhí, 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 bhí an stíl sin aige an-tirim ar fad. Bhí fhios aige go raibh rud éachtach faighte amach aige ach ní, ní dhéarfadh sé sin, you know. Bhí Christy an-chúthalach ar bhealaí áirithe agus bhí sé soiléir dhom ag an premiere san san Savoy, now ins na laethanta san bhí 2,500 duine i láthair nó rud eicínt. Bhí fhios aige go raibh éacht déanta aige, go raibh ana-scannán déanta. sé sin ag léiriú na scileanna a bhí aige agus bhí sé ana-shásta an lá san agus bhí sé ag caint le gach éinne. Trí bliana fichead tar éis a chéad chluiche le sinsir Chorcaí, d'imir sé den uair dheiridh sa chraobh i 1962. Agus é saor ón iománaíocht chruógach idirchontae, lean Ring air ag imirt lena chlub ag an leibhéal ab airde. Ach tar éis cluiche ceathrú ceannais le Coláiste na hOllscoile Corcaigh, Meitheamh 67, d'éirigh sé as, go hobann. We beat them that day and we were ready to play the semi-final and I got a call on the Sunday morning, I was selector and I was told Ring wasn't playing. So the first thing I did was headed down to Avondale Park in Blackrock. And he came out to the gate to meet. It was a lovely sunny morning. And I said, what's wrong? He said, I can't play. And when he said that, you didn't question it. I said, are you sure I am? He said, I can't play. That was it. That's the way he bowed out of hurling. Lasmuigh den iománaíocht do chaomhnaigh sé a shaol príobháideach le Rita agus lena leanaí, Christy óg agus Máire. Níor ól sé ná níor chaith tobac riamh agus ba mhór aige a chreideamh. His eighth All-Ireland medal is on the chalice inside in St. Augustine's. Now that's something to give away your eighth All-Ireland medal. But I do know that he was very, very charitable. And as I said earlier, if you had him as a friend, you had a friend, a very, very good friend. Do bhí saghas argóint ag Christy liomsa, ní raibh aon argóint liomsa le Christy, i dtaobh ticéidí i gcomhair Craobh na hÉireann. Ní rabhamar cairdiúil, fé mar a déarfá, i gcomhair tréimhse, ach i ndeireadh na dála do bhí ormsa dul go hospidéal agus ní raibh mé ar fónamh agus an chéad duine a tháinig isteach go dtí an ospidéal ná Christy. Ní dhéanfaidh mé dearúd air sin go deo. Níor thréig sprid na hiomaíochta Christy riamh, fiú agus é éirithe as. Mar d'imir sé cluichí eile ina dhiaidh sin agus ní fhéadfadh sé, he couldn't bend the knee to anyone. Sin mar a bhí sé. Ba chóir go mbeadh an bua aige ach muna mbeadh, ní fiú é. Sin an aigne a bhí aige i gcónaí, im thuairim. He was a very shy, quiet, retiring guy when you met him off the field, except when you started talking hurling, you know. He had an amazing hurling brain, and the problem was it used to race so quickly that a lot of our guys would be falling behind and we couldn't keep up with him. But he did have a sort of a, a, a very pronounced habit of when he got caught up in a conversation with you to emphasize a point, he would stick his finger here on your shoulder, you know, Gerald boy or whatever. And I tell you, you'd walk away after talking to Christy Ring for 10 minutes and you could be black and blue. Choimeád sé an ceangal le Fánaithe an Ghleanna mar roghnóir agus bhí sé ina roghnóir leis ar ball ag sinsir Chorcaí. Tá an-fhios agam mar gheall ar an tslí ina raibh Christy in ann an cluiche do mheas agus féachaint cá raibh laige ar bith ar an gcluiche nó nuair a bheadh cluiche ar siúl cá raibh cá raibh laige ar an bhfoireann agus athrú a dhéanamh chun é sin a stop agus chun é do cheartú. Bhí sé ag féachaint ar an gcluiche cosúil le fear ag léamh leabhair. B'in Ring. Bheadh sé ag léamh cluiche agus bhí Jimmy Barry ní raibh sé go maith in aon chor aige ach dúirt Ring liomsa, do labharfadh siad, he'll be fine, he'll be fine, you can't legislate for genius. I was on the wing and I was on the periphery of the game really, couldn't get involved. I think they decided to make a switch at some stage and try me at centre forward because I really wasn't in the game. Agus go tréan dúirt Christy, Tá laige ar fhoireann Loch Garman agus ní féidir le duine agaibh é d'fheiscint. Táimse chun Barry Murphy a athrú. I went in on Mick Jacob, who probably was tiring after playing you know, a hard game at centre back. I hadn't done anything for up to, the, up to that point. Luckily enough for me after that I got a, I got a few breaks, got a few points and managed to turn the game round for Cork. Ní raibh scáth air ná eagla air an tuairim a bhí aige a nochtadh, mar a bhíonn ar dhaoine eile de chonac i rith na bliana, ar eagla nach n-oibreodh sé. Bhí an misneach aige tabhairt fé. It was Christy who um, you know, came to me after the match and said something like uh, that was the, I, I knew that's which could win the match for us or worse that effect. It was all new to him as well in relation to the homecoming as regards the, the younger population who were following the team at that stage. That I think he was actually slightly embarrassed that they were still focusing on him rather than on the team, and the chant went up from the South Mall. Of course, we want Christy, and he was very shy about coming out onto the balcony. D'fhiafraigh Christy de Frank Murphy is dóigh liom, cad é a déarfadh sé, níl aon rud le rá agamsa, dúirt sé. Agus do mhol Frank dó ansan, abair leo go mbuafaimid 4 cinn i ndiaidh a chéile. Agus dúirt Christy, ní abróidh mé é sin in aon chor, arsa, ní thabharfaidh mé aon eolas dóibh ar na plans atá againn. Ní raibh 3 chinn as a chéile buaite ag Corcaigh ó bhí Christy ag imirt. Nuair a dheineadar amhlaidh i 1978 bhí sé ina roghnóir. B'é a thuras deireanach ar Pháirc an Chrócaigh é. Ceapaim gur fíor a rá gur tháinig sé go Fán an Ghleanna gan aon phus. D'éirigh sé as imirt gan aon phus freisin agus fiú amháin nuair a bhfuair sé bás d'éalaigh sé uainn go deas ciúin. I rith a shaoil fada imeartha ba mhinic a ainm ins na cinnlínte. Faraor chuir a bhás obann, Márta 1979, in aois a 58, thar n-ais ins na cinnlínte é. Bhain an drochscéala stad as an dtír ar fad, go háirithe as muintir Chorcaí. Fuair mé glaoch go raibh sé marbh, rud nár bhféadfainn a shamhlú agus a chreidiúint. Do chuala mé ina dhiaidh sin go raibh Jack Lynch ar a bhealach ar ais isteach go Corcaigh sa charr stáit agus gur stopadh é ag Echo Boy cáiliúil agus gur oscail Lynch an fhuinneog agus gur inis an Echo Boy dó go raibh Christy marbh agus dúirt Lynch, Oh no. I was coming back from Dublin to Cork by train. I didn't know until I arrived in Cork station. And um, I felt there was a, an eerie silence around the station. There were people talking in groups. And I heard the news. And I compared the silence in the station to the silence that I heard in Cork City the night John F. Kennedy died. Ring to be dead was like myself to be dead. It was like a slice of one's childhood, one's manhood, and one's heroism, if you had it, from Ring, because we all shared in that. He wasn't on his own. Those men who went out and hurled for the little village, we share that. We're part of it. And Kickham, Kickham was right about the little village. When Ring died, a lot, a lot died with him. The way that the people turned out, the people of Cork, turned out when the uh, coffin was leaving the city down to Cloyne for the burial, it was unbelievable. It showed, you know, just how much Cork people really loved Christy Ring. Is dócha arís go raibh alltacht ar dhaoine gur cailleadh é chomh hobann san. Ach deirtear, áirítear go raibh suas le 50 nó 60,000 i láthair ag an sochraid. Bhí sé cosúil le sochraid Traolach Mac Suibhne ach you know bhí fhios ag gach éinne go raibh ré thart, you know. Agus bhí sé mar ghrian agus mar solas agus mar mar saghas cuisle bheatha sa sa ré sin. As long as young boys swing their camáns for the sheer thrill of the feel and the tingle in their fingers of the impact of ash on leather. As long as hurling is played, the story of Christy Ring will be told, and that will be forever. Chuas isteach go dtí an marbhlann. Is ní raibh éinne istigh ach cailín nó bean. Ní raibh aon aithne agamsa uirthi ná aon aithne aici sin ormsa. Ach tar éis tamaill dúirt sí, d'iompaigh sí orm, 'Tis a sin, a dúirt sí, 'to bury that man. Bhíos á rá san le Seán Ó Tuama agus go luath ina dhiaidh san bhí dán scríte aige mar gheall air. Dúirt bean os cionn a chuirp tráth a bháis anabaidh ba mhór an peaca é an fear san a adhlacadh. Ach ní fhéadfadh éinne againne a mhair fé bhriocht é Christy Ring é leagadh uainn go buan fé ghlas i measc míorúiltí na seana-mhiotas. Mar ó, na míorúiltí a chonaiceamar dáiríre sa chuntanós fé loinnir. Formhór gach Domhnach, geimhreadh is samhradh, ar an bpáirc. There'd be no question about who was the greatest hurler. Like, Ring had, he had everything and he wanted to win. And he was the man that he dreaded. There was not, there'd be no doubt in me, me mind whatsoever, but Ring was the greatest hurler of all time. Ní fhaca mé éinne cosúil le Criostóir Ó Ring. I mo thuairim ní bheidh a shamhalta ann arís nó a leithéid ann arís. An duine ab fhearr dá bhfaca mé riamh. Bhí bhí gach bhí gach rud aige. It's something that comes around every once every 100 years. I guarantee you that. I haven't seen anything like him, nor I don't believe I will ever see anybody like him. Some people say Mackey was, Eddie Kerr. Eddie Kerr was a great man. But I have to give it to Christy, number one. Always did. He would be remembered for his hurling ability, for his skill, and the enjoyment in particular that he gave to the crowds. He'll always be remembered. He will never be forgotten. There was only one Christy Ring, and there'll never be another. Ba é meon Christy ligint don iománaíocht labhairt ar a shon. Lasmuigh den bpáirc bhí sé uiríseal. Scríobh sé tráth. Let no one say the best hurlers belong to the past. They're with us now, and better yet to come. I played for a lot of years, but I felt I'd done enough, and I'm sure I have, really, from the point of view that you should have somebody else here today instead of me. It's about time they stopped talking about me. Tipperary, Limerick, Clare, almighty hurlers there, oh, but break they all upon the rock of Clyne, rock of Clyne, where our darling hurler rose, deadly terror to his foes. Pay a tribute to Glen Rovers, Christy Ring, Christy Ring, and although he's light and small, he's the greatest of them all, and his name in every county is widespread, but a little god is he in the village by the Lee. Tipperary, Kilkenny, bend your knee, bend your knee.